Kay na hapon tabi Henry, asin sa gabos na mga yaon digdi po sa Ayala Malls and sa gabos po na nagaantabay sa tuya, sa online, sa radio, asin sa iba pang platform po ng media. So thank you very much po for inviting us to be here this afternoon. Ako man po si Geraldine Rosal. Ako po nagtapos man sa kuyang pag-elementarya sa sarong pampublikong eskwelahan. And kita man po nag-graduate kay Bachelor of Science and Secondary Education sa Bicol University. Asin po, ang pagdalagan tang alkalde kan 2010, kita man po kaigwaning mga short courses, tangani pong in preparation kan sa tuyang pagkapot kan dakulaon na responsibilidad. Kita po kaigwaning short courses sa strategic management sa Asian Institute of Management and sa local governance, duman po yan sa Ateneo de Manila School of Government. And kita man po, member man po kita kan mga civic organization, and ganyan po, presidente po kita kan Legazpi City Women's Federation. And ako po nagtutubod na ang paggugobyerno, dahil lang po yan nasusukol kung ano ang sa imong mga accomplishment o sa imong tinapusan, alagad nasusukol po yan kung ano po ang intention mo kan sa imong pagdalagan. And ako po, yaon digdi, tangani lamang ang pinakaobheto po, mapadagos ang mga programa kan sa tuyang presenteng administrasyon na kung saan for 21 years napadaba asin pinadaba kan sa tuyang Ligaspeño ang sa tuyang alkalde and padagos-dagos na nagtataoning serbisyo sa tuyang mga Ligaspeño. And kita man po ang pinaka-agenda syempre ang primero dyan ang social services, piga-upload tang social protection inclusivity na kung saan gusto gabos na sektor kan syudad is matauan ng tamang programa, tanganing mamate ang paampot nida ang sa tuyang gobyerno. And ang pangduwa po, iyo po ang investing in people through health and education. Iyan po ang kita po bagangunyan sa Legazpi City, igwa ng Legazpi City Hospital, alagad sa ngunyan po iyan level 1 pa lang. And buot mi po sa grupo mi, kung sakasakali matawang kita ng mandato, ini po gusto tang i-level 2. Na kung saan ang saro sa mga requirements dyan, magkaigwa po ng mga laboratory equipments, kagaya po ng MRI, CT scan, ang dialysis equipments, tangani pong magtamasa na ang sa tuyang mga kahimanwa. Na kung saan iyuman sana po pirmi ang pigaagad na tabang sa tuyang alkalde, pampang MRI, pampang CT scan. And ang pangtulo po, iyo po ang economic. Yes. Thank you so much. Ang question ko po on good governance, kung ikaw po ang gumana bilang alkalde sa Mayo 9 na eleksyon, anong klase ng paggugobyernoan malalauman ka mga taga-Legazpi? Kita man po ang sa tuyang basis kan sa tuyang paggugobyerno, iyo po siyempre good governance. Pinahiling na po iyan kan sa tuyang alkalde, and yan po ang sa tuyang tututukan man or gigibuhon man. And gobyernong nagmamalasakit as nagdadangog kung ano po ang kaipuhan kan tao. Kita po sa sarong administrasyon, dahil man po masasabi na perpekado ang sarong administrasyon. Siguro may mga pagkukulang, alagad sabi ko nga ni, ang mga ilihidong opisyalis po baga, kaipuhan magtarabangan. Kung ano ang daig nagibukan sarong local government, kaipuhan na matabangan kan iba pang mga lokal na ilihidong opisyal. And I think po ang sa tuyang local government sa ngunyan, di man po nagpabaya ang sa tuyang alkalde, manungod po kan mga basic na kaipuhan kan tao. Alagad iyan po siguro ang gusto lang niya is pa long term ang maging simbag digdi. Kaya nga ni po padagos-dagos ang paghanap kita solusyon para nga ni matawan taning marhay na sabi nga ni patubig ang sa tuyang mga kahimanwa na kung saan sabi iyo talaga ang kaipuhan ta. Alagad
rest assured tabi, and maisiguro ko po sa Indo na di man po nagpabayaan sa tuyang alkalde manungod po digdi sa problema sa tubig. And for in fact, igwa na po kita ning pigigibo ang local government, tangani pong naghanap ng source, tangani pong matawan kaya solusyon ang problemang ini. Alagad mabalik po kita duman sa paggugobyerno. Ang i-offer ta po is just pure good governance and public service. Wala pong ibang agenda. Ang question ko po, ang micro, small, and medium enterprises sa mga saradit na paratyenda, ang saro sa mga grabing naapektaran kan pandemya, kausakan COVID. So ano pong oportunidad ang pwede tang maitang ro para mas ang mga ini makabangon giraray, makasulit ang sendang hanap buhay? Naman po, kung sakasakaling matawang kita ng mandato, gusto ko pong pakusugon ang Legazpi Economic Development and Investment Promotion Office. Ini po, nakrear ka ito, kan kita nagtukaw, tangani po bagang mag-promote kan sa tuyang mga pagnenegosyo dito sa syudad ng Legazpi. And sa opisina pong ini, ipa-review taman itong pagtaoki buwis. Tama po ito sa mga micro and small medium enterprises kay puhan ta po sindang tabangan. Dahil ini po so nagkaaperektuhan kan pag-agi po kan sa tuyang pandemya, kaya dahil kaipuhan po na matabangan po ining mga nagninegosyong ining kasaradayan. So iyan po saro sa pwede tang ipa-review digdi sa opisinang ini ang Legazpi Economic Development and Investment Promotion. And syempre man, bako lang digdi sa lokal, ini pong opisinang ini, iyo man ang ma-promote kan sa tuyang lokal na gobyerno sa ibang lugar, tangani pong mag-invite ki mga investor, as in mga negosyante, na pwede pong magkaagiraray kan sa hindang mga pagnenegosyo, tangani pong makatabang man sa tuyang mga kahimanwa na tama po ito, dakulan po ang nangangiipon ng trabaho. Kaya kaipuhan tantabangan sa paagi kin pag-business, ano po, so hindi pong opisinang ini, iyo po ang ma-promote kan sa tuyang Legazpi, tangani po sa pag-business kan sa tuyang mga katugangan, as in matabangan man po sa empleyo an sa tuyang mga Legazpenyo. Ang apot ko tabi, ining mananangod sa access sa health services and facilities, lalo na sa mga far-flung barangays na nadidifisilan, makababa digdi para maka-avail kan mga serbisyo medikal. Ano tabi ang sa indong plano diyan sa North and South barangays tabi? Po, totoo po iyan, ang salud napaka-importante po. And for in fact, kan kita po nagtukaw, kan 2010, nagkaigwa po kita ning pagkaag kilaying in clinic, duman sa sur as in northern part kan Legazpi City. Nagkaigwa po kita ning lying in sa Buyuan as in sa Bangkerohan. And hanggang sa ngunyan po, ini nagagamit. And tama po ito, gusto tang magkaag ki mga additional na mga health facilities, duman po sa sur and northern part kan Legazpi City. And siguro, ang nahihiling ko man po, since sigwa po kitang pigaapod na barangay health centers, I think kaipuhan talang pong pakusugon ining mga health centers na ini. And igwa naman po kitang dakulon ng mga BHW, kaipuhan talang pong mga patraining para sa inda, tangani pong makatabang man sa tao ki health kumbaga sa health kan sa tuyang mga barangay. And totoo po ito, kaipuhan taning additional na doctors para po mag-attender sa sur and northern part kan Legazpi. Alagad, siyempre, madepende man giraray po kita sa pondo kan lokal na gobyerno. And siguro sa ngunyan, medyo sabi nga ni Day na masyadong na tutupod ang sa tuyang mga kulang ang sa tuyang mga doctors, and siguro kung ang lokal na gobyerno po may sapat na pondo, pwede ta po ining dagdagan. And sabi ko nga ni, ang pagpakusog kan sa tuyang mga barangay health centers together with our barangay health workers. And kan sa tuya man pong pagtukaw, nagka-promote ta po as in nagkaigwa
ang magkapirang barangay kan mga pigaapod tang butika sa barangay. And alagad ay ko po aram kung ini napadagos-dagos, alagad sa ngunyan gusto ko pong ipadagos ko ta ini, tangani pong makatabang sa pangangaipo. Mandanas ruling po, sarong dakulang hagyat sa mga lokal na gobyerno dahil magkakaigwanin full devolution sa mga programa sa salud, social services, agrikultura, turismo, infrastruktura, to name a few. Sa dugang na pondo po na mararesibikan lokal na gobyerno, makasiguro daw na marespondihan ang pangangaipok ang mga namamanwa. Yes po, totoo po yan. Dakulaon na tabang sa mga LGUs ang Garcia Mandanas ruling. Ano po, alagad di po kita sa lokal na gobyerno kan Legazpi na ang satuya pong local revenue na pataas po ini kan pagtukaw po kan satuyang alkalde. Alagad sabi ko nga ni sa kadakol-dakol na pangangaipo kan satuyang mga sektor sa Legazpi, ini pong pagtaas kan kapasidad kan local government sa funding bako po sapat. Kaya ini pong Mandanas Garcia ruling kadakulaon po na tabang ini tangani pong matawanta ning gabos na pangangaipo ang satuyang mga sektor. Tama po iyan, ito sabi ko nga ni ang pag-hire kan satuyang mga doctors na nare-restrict po ini dahil lang sa pondo kan local government. Alagad kung igwa na po kita sapat, pwede ta po ining madagdagan and kaano man po na mga programa, lalo na po sa social services, ang satuya pong senior citizen na kung saan ang social pension, magkapirasa na po ang nagtatama sa kaini. And digdi po sa pag-add kan sa tuyang or pagkaigwaning additional na pondo kan local government, ang mauta po is matawan na, matupod na ang gabos ng mga senior citizen, tangani pong gabos na maka-enjoy kan social pension. And bako lang po sa senior citizen, matawan tamang po ni mga programa ang gabos sa sektor, kagaya po kan women's, ano po, livelihood kan sa tuyang mga kababaihan, ang sa tuyang mga farmers, ang sa tuyang mga parauma, parasira, gabos po na pangangiipo na maitaota na dahil kaining pondong ini. And rest assured na ining pondong ini, kung kita tatawan ng mandato, mapapaduman talaga sa dapat na programa. Ano po ang plano mo sa mga informal settlers as in vulnerable sectors kan syudad? Okay po, kita po nagpapasalamat kita dahil nagtatarabangan ang sa tuyang mga lokal na opisyales para po matabangan sa tuyang mga informal settlers. Alagad ini pong land banking tabi Henry, ini kan sa tuyang pagtukaw, na-create po ini as sinapakusugta na for in fact kadakol-dakol na po na bakal ang lokal na gobyerno para po sa mga resettlement kan sa tuyang mga informal settlers. Kaito kan sa kuyang pagdalagan, ini po ang sa kuya bagang pig promisar, and ini po may mga nabakal na kitang mga resettlement on-site and off-site po. And ini pong on-site duman po sa Puting Daga, ini po nabakal po ini kan local government kan sa tuya pang pagtukaw kan 2010. And padagos-dagos po ang programa kan lokal na gobyerno. And for in fact, a few weeks lang, nabakal or nagkaigwa na po ng intervention ang local government, lalo-lalo na po duman sa mga informal settlers sa Talisay, Rawis, na kung saan na tao na po ini, on-site po ini na tao sa mga informal settlers na pigbayadan mo na kan lokal na gobyerno, as in diit-diit babayadan po kan mga residentes na yaon po duman. Tama po, kaipuhan tang tabangan ang sa tuyang mga informal settlers, and yaon lang po ang lokal na gobyerno para gibuhon ini. And kaito pa po, pigigibo na po ini kan local government. Sabi ko nga ni kan sa tuya pong pagtukaw, ini po nakrias asing napakusog ta po hanggang sa ngunyan. And nagpapasalamat kita dahil daiman po ini pigpabayaan kan sa tuyang alkalde, Mayor Noel, padagos-dagos po ang programa sa tuyang mga informal settlers. Na ang turismo sa mga income generating program kan gobyerno nasyonal and nabukasan na solenderos. So if in case, ano po ang plano nindo to attract more tourists para mas na makadigdi sa tuya tabi? Natatandaan po nindo, before pandemic,
ang local government kan Legazpi pig-promote ang satuyang syudad bilang next convention destination in the country. Ini po pag-promote kan satuyang lugar as convention destination, bako lang po digde sa locality or sa buong nasyon alagad international. And for in fact, nagkaigwa po kita ning Legazpi City Convention Center and sangunyang po pigkriar giraray ining sarong convention center duman po sa beside ka ining saro tangani pong maakomodar ang satuyang mga convention seminars na padagos ta pong ipromote sangunyang po na siguro diit-diit na kitang ma-open up tapos na po siguro hopefully thank God na mawara na po ining pandemya, ma-promote na po ang satuyang syudad as again, convention destination. And bako lang po iyan, piga-develop na po ang mga pwedeng maging tourism destination. Ano po? Igwa po kita digdi sa Barangay Humapon, ini piga-apod tang Dawitan River, na kung saan kaito pa po pig-develop and hopefully mas mapagayon ta po ini. Ini pong lugar na ini, gari po ini Lubok River. Kung sa tuya pong ma-develop, mas lalo pong magayon dahil saro na naman ini sa tourism destination kan sa tuyang syudad. And not only that, pig-promote naman po baga, ang aram ko, kung natatandaan ta, ang Legazpi City pig-promote man as fun and adventure sa tuya pong mga ATV rides, pwede ta po yan iraray pa i-develop as in mas mapakusog dahil saro man po iyan sa mga atraksyon kan sa tuyang syudad na kung saan pigbabalik-balikan po kan mga turista dito sa tuyang lugar. Alam ko po ang production cost, kaya yung ibang parauma na didisganar ng mag-uma. Now, pag kamo po nakatukaw bilang alkalde, ano po ang plano nindo para makabalik ang interes kang paraoma na magtanom for our sustainable food security? Nakulaon po ang role kan sa tuyang mga parauma sa food security po kan sa tuyang lugar. And sa ngunyan po, aram ko ang local government padagos-dagos po ang pagsuporta sa tuyang mga parauma. For in fact, every month nagtatao po sindaning libreng binhi sa tuyang mga parauma. Aram ko po, during kan time na pagtukaw ta, hindi po pigigibo ta na and hanggang sa ngunyan na araman ko na ini padagos-dagos na pigigibo, bako lang po ang problema sa, syempre sa binhi, dahil pigtatawan na po yan kan local government ning asistensya, pati po sa pagtao kay mga abuno, as in ini pong mga farm machineries, ini po pigiingwa po kan City Agriculture Office na maitao sa satuyang mga parauma. Alagad ini po bako lang solamente ang local government, ang City Agriculture Office ang nagigibo kani. Kaya nagpapasalamat po kita dahil ang aram ko ang partner po kan local government, iyo po ang satuyang national government na magtao kay mga asistensya sa tuyang mga parauma. But syempre, kay puhan ta pong matawan ning additional na mga pondo, tanganing mapadagos-dagos po ang pagsuporta sa tuyang mga parauma, bako lang parauma, mga parasira, mga poultry raisers, hog raisers, tangani po ang sa tuyang sabi nga ni food security kan sa tuyang lugar yaon dei mapupundo. Kaya rest assured na sabi ko nga ni ang kagayunan dahil ang obheto ta is maipadagos lang kung anong programa ang yaon dyan. And yaon na po, establish na ang mga programang yan, kaipuhan talang pong ipadagos. Manunungol po ini sa Bicol, in particular Albay, vulnerable kita sa mga kalamidad. Sabi nga anak yan, name it, we have it. Bagyo, pagtuga kang bukid, landslide, etc. So ano po ang senong plano manunungod sa disaster preparedness? Tanganing mailigtas ta ang propiedad as in buhay kan mga tugang ta na yaon sa mga delikadong lugar. Sa administration po, bagakan sa tuyang alkalde, sa ngunya, napakusog po ang CDRRMC, City Risk Reduction Management Office, na kung saan naging awardee pa po ini magkaperang beses. And sa ngunyan po,
nagpapasalamat kita dahil nahihiling ta. Bako lang po ang local government, ang syudad, ang nag-initiate kan mga risk reduction program, kundi mga barangay na. For in fact, last week lang, nagkaigwa kita ning open kaning barangay risk reduction management office duman po sa barangay Dapdap. And magkapirang barangay po ang nagkaigwa naman po kaini, and ini po ang gusto tampakusungon sa barangay po ang BRRMDC. Ano po? So sa tuyang barangay risk reduction management office, lalo-lalo na po sa mga barangay na nasa coastal. Gusto ta pong tabangan ang sa tuyang mga barangay na mag-initiate po na magkaigwang sa dirinindang pagpakusog, tangani pong maiwasan ang mga risk, lalo na po pag-igwa kitang mga bagyo, kalamidad sa syudad. And tama po yan, nagpapasalamat kita dahil sabi nga ni, collaborate ang mga local officials together with our congressman na magkaigwa kita ni mga permanent evacuation center. Ini po ang kaipuhan kan sa tuyang mga kahimanwa pag-abot po kay mga kalamidad. So, igwa na po kita sa Barangay Buragwis. Tama po ito si Congressman. Igwa kita duman sa Barangay Humapon and igwa kita digdi sa Barangay Gugon. And hopefully, with the help of all the government official, magkaigwa pa man po kita duman sa ibang parte kan syudad. Tangani po bagang deita na pag-istorbohon ang sa tuyang mga eskwelahan. Thank you. Kita po baga nagdalagan, ini ang pinakaobheto, tangani pong mapadagos ang mga programa asin proyekto kan sa tuyang lokal na gobyerno na kung sain pinunan asin pigtao kan sa tuyang alkalde Mayor Noel Rosal. Alagad ini po, baga, sabi ko nga ni, kita yaon digdi para ipresentar talang ang sa dirita. Tao man giraray po ang mapili, kung ini pong mga kandidatong ini is, sabi nga ni, worth it kan sa indang mga pagdalagan ay sa indang mga agenda. And kita po, ang pinaka-agenda ta is mapadagos ang marhay na paggugobyerno, asin gobyernong nagdadangog sa tao, asin gobyernong malinig. Ano po? Ni minsan po sa pagtukaw kan sa tuyang alkalde, di po nagkaigwa ng mga anomalya or mga controversy ang sa tuyang alkalde. And iyan po na apresyar kan sa tuyang mga ligaspenyo na kung saan kaya nga ni padagos-dagos ang pagsuporta kan sa tuyang mga ligaspenyo. Alagad kita man po, di man buot sabihon na kita yaon digdi, parehas ang pagpadaba na itatataw sa tuya kan sa tuyang mga ligaspenyo. Alagad kita po, wala man ibang hobbeto, walang ibang agenda, wala po kitang, sabi ko nga di, wala akong ambisyon digda sa posisyon na sa kuyang pigdadalaganan. Ang only agenda and only objective I have is pure public service. Iyan lang po mga tugang, and rest assured na kung ano man po ang mga programa kan sa tuyang alkalde, ipapadagos ta po ini, tanganing mamateas asin mailing kan sa tuyang mga kahimanwa ang mga programa na dapat sa inda. Salamat po.